Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Tariki ni sato chomotyenyi okianda umwaka wetu 2024 kwegena kwano mwancho muriereri buna aritkoria oria jumane riabere ritorero kegima na mano kwabere go kwegokya asoko bwatia emiroberion sigeteseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mogusi nigo yaragire nsemo yabona mogoroba jinga kingo kwarigania semesema yangu munyumna nara yaya kubwatirana nabariki baito tobere togo sangerere kurubaga kyeto wikacinse kiga asenchera ere yobekiranu ngoko inyori abana nabakogendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyora wetera Ndizi TV News na wegase website yaito wetera www.ndizitv.net eri togendere gosanga asobwa mokorende nangani kegimati gatranyore gatiari ngwariganirete asenchera ere yobwenge. Mimi na support kila shule yangu ya West Mugrango ili hawa watoto wetu wapate elimu bora zaidi. Omochumbo West Mugrango Steve Mogaka koreira yogosira chiskuru chonsi meyebunge ya yerigo ikiranie birenge bya masoma sabana. Intumintu mwensi toso aseguru gweyega ekiagera abakonya to gwesege mugosegetana oyo maso yonde. Ababwatani korwase obomo bwabo matara koboria abantu kwenekya bunangweri kyabare asobo mubo eri wekonya sogosirana nabayigo kwegendereria. Hakuna kuongea nto gwantira na kindi gionse paka abantu baitu babere promoted ama gyoga tokire nyagitari omwana inchi anyole service abanyagitari korwa kisi kwena na matuko 14 kago ikiraneri wa magani abasi bagosereire go cyekogendo mugiro. Ayo mnaenda mango mwanchi umurengo kwarigania rionko imbeki ngo kumanya senchera ere yobekano retriane Evelyn Osero lile musinera tokubwatira na sensemo yebimanyerero nabigo Sara mumanyero kwene kyabuna chibicanero gichawe kere asenchera yabene kokwana ntucha kama yense masobekano korwase county ya Nyamira wasomo jumbe bwebunge ya West Mugrango Steve Mogaka alireira yogo chiagosira chisemi ase orogonko rwa Nyamira anena sebunge ya West Mugrango yani yakwa na chinsemo chia mango chinga kichokubato kebirasi bibere byeskuru yoboroso ya Mangongo ELCK ejo egotoka imeye wodi ya Nyamaya ibunge yo ya West Mugrango chinga kiecho mugaka boigoni go abaga kwene kya ubumna na chiwekirania chipara chindonge asensemeyo ase aganiria barayi agosikana eryo kurwa chinga kinyororo abana inchi gokorerwa emeremo muri kyo Paul Kapokara na make Gago kwana seskuri ga yoboroso ya Mangongo yugo tokemeye wadi ya Nyamaya ebunga ya West Mugrango chinga kicho ko bakiro libene asuko igorwa kwebirasi bibere ebyo birachiko baba na mazingira mayayo gosoma mujumbe borogongoro iga muske Steve Mogaka nigo agendre ko bagakulira nga wigachi kunyaraka bwagosira chisemi cyabana nane nazuko baroisiria mazingira maya ayo araba yachinga gichinyororo asogosoma. Ninajivunia employers wangu, matajiri wangu mlionipigia kura kwa sababu mimi niko na masomo ya kutosha na ndio mimi na support kila shule yangu ya West Mugrango ili hawa watoto wetu wapate elimu bora zaidi wakuwe shujaa kwa career zao na profession zao. Mogaka niga asabiro kwa bere gucyasa balimu abo bagendere ko bagosomeria abana babasa mazingira mabasa matuka magega ento korengana monera kibwatanira munobo tenile bobe wenengo elierengete koroisha ebirasi. CDF haijakuja wakati Steve Mogaka amechaguliwa. Tumesejea CDF kwenye nchi hiyo.
Chiana kororeka na mangongo. Lakini mumina tibon. Nere sababu itagete gotebanga shame on you onde bwensi onyoriwe libaga lyo gutonera kibese kya CDF na bantu be constituency yaje Mbaruchi Matunda. Ukwana bwegekerekyo ni galire iranga nati kunyara kabaga kwenekya unachi bara chinsera ime herogongoro igarwa West Mogrango chikunyara kabachi kweneki wastinsemo asatebire ni gali giti kunyara kabaga gutware gekarege kirina muno murayo munene bwensomoske William Samuel Ruto elikwenekyo koroiso wechibara uneliha ekurunsamo chiri Kenya moya obwali wika ekerenyo watu wajeuri katika Ministry of Roads ambao wanaendelea kuhujumu kujengwa na kumalizwa kwa hiyo barabara ya lami ya kutoka Nyamaya kwenda Obwari iende kukutana na kule lami ya Ekerenyo. Mutanituma tutakapokutana na rais nimkumbushe atumie mamlaka ya ofisi yake ya rais aweke pesa kwa budget hiyo barabara imalizike mara moja. Na bomono ntuma omweli oye mugakabego nigagendere ko bagakuliranga nati kunyara ko bagusira abana bali bakurase chinga kitari kwenyara ili kwenyorerege some gikira abakonya samatukari bosyo asibigagendere ko bagakubolya barayi gokorera abananchi bali babachorete mirimo yabo bwikirano unenchire ya mugigo kinya oruwango rwagusi na inje gakigwakira mangonga asante mwandigetera yaro nkuru kuri icyumbe abana abuna inje tinkobereka inkori yo musara bakane na ine nyira niyo koboko abubono abuna abane ngoboro tali kuchugwaka na fees buna baruweta asa komuga nimanye tali chiskuru chiriwe chiete chire national igontagete bagende basaraga amagi siosi bagende university buna mashuja bugateba nga yaya tikamundu sigatialia monge kiroge kaki muri aba yayu yakere chinko birende na injena tebetenga balinya besa igonko basoki ekora kibesa kiria ekinde na chechi umuchumbo lengo alenge supposed gotwagachere birasi ariseke supposed gotwagachere simambaje na chia erusetyo muri aba yagakimwa tangira nezo montori yakagenda rero no mugino yo kuna kumbwa tyo na kondama njiti ngoire neri mungina moroche ganje insaire ko rero mungina ga nabe igo toboro kige kirugo kyobogambi bwo chumbe gegotenenerwa wakuje mangongo waone na macho yao mbili ya naenda mora bwatuka kabeta yale mubeke chinyenge ga mora ke bichorikerwa egeko erango cyane ne birasi bindega iginko reported getaseni kyo wanchete kya Ndizi TV urigase bunga ya West Mogrango meye county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Biamono marketo Polycarp karase orobot yororo ikranuni gabamenyekoro se wodi ya Kiogoro bagendrete kogo kiremiro biremiya yogo sirobo chenu ase chinsemecho eyamagega ya bisyo mwemsebe wodi yo Walter Muchache kubwatrana nenyagetari ya Busongo baba kwargania umoroberyo abwo borinkoria nabigo obubwenya bwamaruwaire bosa wakanera gotayo asibagendrete kuro kubore gocha sabanto weso kya nakonyora oborinkorio bona boigo kubwenwa amaroire ayo bachandete asemebere yabo muri kyo ito dipo nasanya norboti urwaso wime okugania woko enekia obokoreri obuya naboigo obwange kegima ase sector yobochenu ngati yegangenene inso yo momisyo bewedi ya Kiogoro Walter Muchache ngikirire tere kubwaterana na nyegitari ya Bosongo iliyokwenda na omorobiri obubolingoria naboigo obugwenia bwa bosa bantu batari wakanira kende nyuma nakora n'abanyagitari ali ba Bosongo hospital ngabate bibache ground egere abantu baitu baligererigwe bayewa mariogo bapimwe amarwera wao una pressure kuribwe sukari cancer mariogo yebyanda nonye na mariogo ya malaria nigagokeire omubaro munene yogenderete bwesokia elio kwenyorera obugwenia naboigo koerera omurobiri omuyabu bwagachibunya gitari ya Kiogoro level 4 nyagitari ya Kiogoro ga rogoro negenderete kokorerwa renovation koroseriwa maternity ya kisasa igesimangia lemetuo bune level 4 netakire kubekwe standard ingia
standard ine yari chibundi chigendrete matana tibago chikorosio cyo gutwara bakajinasari kiri abana bako bekume egera abantu baito banakonyora medical services ya soboange na senjerere ngia chinga kiechecho nigo egati yabali baikirana asokonyora obokoreri obwe bago kerege tambukiro ninche principal ya Boronyi Primary Comprehensive School igo tuachira asengincho mweshimiwa Walter muna bonoma abanyagitari bachira batulingoliri aba banyare kana ngamba konyara kurwariwa babere rifadi bachire nyagitari afya ndio na kiegente kenena asobuge mabwo muntu komenta nayo abamenye abwe nigo bereneria mbuya mono asomwe emisio bokwerwa na kubaikange anene chinga kichiri bale no kugania kwa igoro asokonyora obokonyi mwesi mwango wakala ngambia mono ande mbia mono singa njo watokonyire na jinara cyo bikabusongo kurwariwa na irwa mariogo ga na pimiru na irwa mariogo mwesi mwango goteno na baru ara bairu bosongo bijamana so mwesi wa muchache atokonyire asibaronyiga igo atokonyire unabona atokonyire guturwariga in fact sana gotaiga na nyakora mwesimiwa okore gasime igorto bari muchacha gokora na nyakora muntu umwesimiwa okoreta abanyagitari bacha kurwaria ba obokoreri buno boiga asebinyoro ngati yebinto bikoana no gosemeria gochia asebinyoro anene ase abagotuna bali bale no konyora wanse ikirenge kenagyo korenta medical camp gaiga okobayobore meriboro bonge bwa bantu kuna abangi nabagotuna bagagamba konyara wika nyagitari atambi tuwakere umugambi umushima Walter bali muchache mbia mono so torenta medical camp abantu baita bange bagotara barwarite abantu baito bari nyumba barwarite nande wise kurigirerie ward ya Kigoro ward musegusiye itatlaje abantu baito bakare gukumono sana muntu kwigunganya rebega atoka nyumba kwete wata free consultation upimo to enge sukari no rubwira bwa blood pressure igo tuagundure kenyoreke abantu abange barwarite kurere bwa sukari ande mono bali we myaka yachire mono igombu ya kubanyoringa abantu buna bagotire mabo botera chikade chene chefulinde kera bakonyora morwere bunayo bayende nyetari bakoneka omweshimiwa Walter nigo atebirenga nagenderete kurotota egatiye meroberiende anene asamagendera yobwagachi chipara chigasi procurement nagenderete ase county chipara chito chiritigarete njije chake bwango yakorosigu chinyagitari chito njije chikoro renovation chirinde chitarakunwa ebirasi bitu bya ICD mbije birosigwe namanganande ya magendero ye basari ngochari omurubiri yoiga nigo biri gokoreta abamenyi bekenyurukia Boronyi ne ward ya Kigoro asubwamo omurubiri babiri bakogokera inse yo mweshimiwa Walter maega yokonyoro bokoreri bwokurenda afya yabo asenchirendonge na nene konyora obo weni abatari gwakanira yinko reporter yegetaseni Kyandizi TV kuiga se kenyurukia Boronyi kegutoke ward ya Kigoro miye county ya Kisii letana nkoro kwa Dipon asanya Bia muno murikeito Dipon asanya se oroboti orurikirano bantoni go bagenderete kuburiwa wesokya na kwebwatania asebyombe anene meyobo mo matara asenchire mo yogosirana nabago kwegendereria ase emeroberio